Morning ndinejaki ticheze masiku akwenda kwanje ine makora ndangobwera ndi nkhani imodzi ndaona nkhani ina yake yomwe yandikhudza and I feel kuti we need to talk about this. Tikambirane nkhani imene. Yes, akuti mu 2021 abambo apabanja amayikiphiri pabanjapo ali pabanja ndi akazi awo akuti amayamiko banda akazi awo azaka 28 amayikiphiriwo azaka 30 anthuwa akunzimba amakhala kunzimba nde abayikiphiriwa anayamba chibwezi kuseri nkupereka mimba kwa mtsikana wina ake sanamutchule mtsikanayo nde akuti anavomera kunena kuti mimbayo njanga mwanayo ndizikuthandiza ndikulera kaya abale yake mkazi yawo mtsikanayo amafuna kuti amukwatire, which is impossible. Nakasema muna ndokwatira kale koma amafuna amukwatire nde anakana anasanga kukwatire koma anavomera mimba nde mwana ali zaka ziwiri koma strangely enough pamene pakuti dabwisa mponena kuti mtsikana uja anamtenga mwana uja ukamutula kwa ndani kwa abambo aja amayikiphiri knowing kunena kuti akukhala ndi akazi awo, knowing kunena kuti mimbayo iye amapanga za nseri ndi abambo amuna inyaji. And now mwana uja apezeka kuti auti amamenya kwambiri, amutchola msana, amutchola spinal cord, ali ndi ma injuries pa spine pakana anali kuchipatala ndi waulula ndi mtsikanayo mayi wake wa mwanayo kunena kuti zikuchitika ndizi mpaka nkhani yapita ku polisi mpaka na anthu awiriwa ndi awatani awamanga. Nkhanizi ndiyang'ane makona atatu. Yoyamba ya mtsikanayo I don't know kuti mtsikanayo ndi wazaka zingati koma I don't understand kunena kuti anapanga chisankho choyenda ndi mwamuna wokwatira. That is wrong. Tanga wina atsutsa kaya atani that is wrong. Anapanga chisankho chomuberekera mwana. And I think ndi mmene alemberamo munthu yanayi ndi chiyembekezo choti ndikamberekera mwanayi ndikatenga mimba iyi ndikuberekera mwanayi andikwatira. Ndi mwamuna aja anavomera ndi musamala koma sindikukwatira. I think that was good enough. Ndi musamala kunena kuti munthu ngati wana kuti amusamala ngati simulishuwa kuti masamalidwe ake akhala bwanji kupita ku koti kuja amapereka order ndithu chigamulogamu kunena kuti munthu adzikukwatsa ndamama kuti pamwezi chithandizo kwa mwana. Nde sindikumvetsetsa kuti zinatani kuti akamutule mwanayo kwa bambo because anthu akuzina kuti ayi mavuto ndalama koma munthu yanavomera kuti azimuthandiza mwanayo. Maona nde chimene ananditengera mwanayo inezo ndionekera ngati kuti mtsikana yananyanyala kuti mukukana kundikwatira tengeni mwanayo ndini, which is wrong. Olaka nakhala kunena kuti lese mamuna yamakana wa ineyo ngati mamuna akumkana mwana sungantenge kwampanga force kumusira mwana uja ndizoopsha chifukwa choti ngati sakumfuna mwana ukamusira bwa komanso mwanayo musayiwale kunena kuti wabadwa mamuna ali pabanja kali mwachinyengo which means kunena kuti anabweretsa mpongwepongwe mnyumba mwa bamboyo mkazi wa bamboyo ndiye kuti kunali kunali kumeneko mwapereka mimba kufika point yoto kichabwino ingovomera ni muzintani muzimulerera kumweko palibe nkazi amene zingansangalatse zimenezo zokuti mamuna wake wapita kukapereka mimba ndeno ambwereso no mwana uja kuti iweyo udzilera mwana unena kuti mamuna wako akapereka mimba uko. Anthu amatha kupeza mkazi wa mwana kale, amatha kupeza mamuna wa mwana kale. Kusiyana kwake nkonena kuti ukumuvomera munthu uja ukudziwa kuti pali kale chani pali mwana, ukumuvomera ukudziwa kuti munthu uyu ndi package akubwera as a package, sakubwera yekha akubwera ndi mwana ndero avomera zonse. Koma zonena kuti mwatengana ndipo akubwera mwana after imene ndi nkhani ina imene ndi nkhani yomweretsa mavuto. Ndese ndikumvetsetsa kuti munthu amayiyo anaganiza bwanji ndipo mwana wang'ono, mwana wa zaka ziwiri uchita usiyana bwanji ndi mwana wa zaka ziwiri ukamutula ku nyumba kwa mkazi wina, mkazi onena kuti iweyo wapanga chinyengo ndi amuna ake kuti mwanayo abwere. Mwaona mwanayo ndi osalakwa in any way whatsoever, mwanayo ndi osalakwa olakwa ndi anthu akuluakulu ndala anakamusiya mwana. Sindikumvetsetsa kuti ungamagonetulo bwanji usiku wakamusiya mwana wako wang'ono ngati amene iyoyo nyumba mwa munthu wina olakana khala kuti mamuna wakana. Ine ndimanena kuti basi tizivutikira limodzi kaya tikudya chani tizidyera limodzi kaya nkatherereka kang'ono tigawana half bola mwana ngati udzawo kuti ali bwino bwino. Nde apopo mtsikanayo kwa ineyo sizili right ndi abale achewo sinzona anaganiza bwanji. Ndeno tiyang'ane bamboyo iweyo matokosa wakapereka mimba uko mwambweretsa mwana pakoma. Yes, pakomopo pali mavuto, mkazi wako ndo okwiya kwambiri koma mwana ndo wako mesa wavomera.
mwana yetu wako chomwe kumpangira nkhaza mwana wako yemwe ndi chani. Ine anthu sama sindimvetsetse kuti kaya ana ndo amaoneka ana ineyo kuti mundione zaka zingapo zapitazo ndali kena kache mwasizo kuti kamunthu kongooneka kachisawa munthu you can never imagine tsogolola munthu simungadziwe kuti tsogolola munthu uyu ndotani. Kamunthu amene ukangooneka simple choncho koma mawa simuzoti azakhala ndani amene njani. Komanso kungokhala ndi chikondi olakana khako kuti si wako ndi wamkazi wakoyo osangonkonda bwanji ndi munthutu. I don't understand kuti anthu amaganiza bwanji ndiye kumamenya mwana kutitsimula nkhaza kummenya mwana kummenya mpaka na mwana kumamuthyola choncho akanatatu umupha mwana amene atulukapo bwinobwino ndi manjaliza ameneyo wako mwana. Abambo amenewo imene ndiye pati yachiwiri. Pati yachitatu akaziwo alakwiridwa eti mamuna wapita wakapanga chigololo wakatani wakabereka ku mwana. Point ndionera kuti wakulakwira yes koma mwana ndo salako. 2 you had a choice nkaziwe kunena kuti situation kuivomera kapenayi ngati sukuivomera musiye mamuna eti kuli kuno musiye mamuna usena uzuzuza mwana sana kulakwira kalikosa. Chimene mukumzuzira mwana wene chiti chani mpaka nakuma osauza mai yake kuti bwera satenge mwana wako sindikumfuna kusiyana kuna kuti kumamenya mwana wene yake mpaka nakumthyola sana mwana wa zaka ziwiri ndipo olo mwana wa zaka ziwirizo kuti kummenya kutani kummenya kuti chani mpaka kuthyola mwana sana. Ngati kupemphera nditufunda chikhulupiriro zopsha zimenezi anthu tiziganiza katatu kanayi eti mukamayenda ndazi muna aini yache ndi my expectations munthu ndokwatira ndi ukuti akukwatiraso bwanji. How does that work? Mamuna awe ndiwo okwatira chimene ukupita umakapereka mimba kunja basi ubweresa kumazuzaso mwana wako yemweso mumbi zikukhala bwanji anthu tiyeni tiganizenso tiyeni tionenso eti sizabwinobwino nde timva magamulo ake kuti zathera bwanji koma nkhaza zomwe ampanga mwanazo sizoonayi. Anyhow ndimangofuna nzachite comment kamene kajaka ndi tichezaso